Кисе 3 мартта бөтә дөнья ядыусылар көне билдәләнде. Ошайканлы, талантлы иҗатчылар менән иртәнге очрашу тәкъдим итәбез. Бездә кунакта Башкортостандың ядыусылар берлеге рәисе урынбасары, Башкортостандың атказанган мәдәният хезмәткәре Шәйхзада Байбич исемендәге Яшьтәр премияһы лауреаты Тәнзилә Дәүләтбирдина һәм яшь ядыусы Заһидә Мусина. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һеҙҙе студияла күреүегеҙгә шатбыҙ. Үтеп киткән байрам менән һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Әйтеп үтегеҙ, был дата һеҙҙең өсөн нимә һәмән әһәмиәтле? Был дата шул тиклем әһәмиәтле, сөнки беҙҙең ядыусылар ошо һуңғы йылда бик ныҡ көслө эшләй һәм уларҙың хатта бөтә Рәсәй генә түгел, донъя кимәленә сығыу мөмкинлектәре бар. Менә үткән йылды шул тиклем ҡыҙыҡлы проекттар тормошҡа ашырылды. Шуларҙың береһе «Заман ауазы» тип атала ине. Әлеге ваҡытта шул жюри уларҙың әҫәрҙәрен, профессионал яҙыусыларыбыҙҙың әҫәрҙәрен ҡарай һәм шатлыҡлы, ҡыуаныслы ваҡиға көтөлә. Марттың аҙағында, Алла бирһә, беҙҙең еңеүселәребеҙ билдәле буласаҡ. Һәм быйылға, бына әле яңылыҡтарҙа әйтеп киттеләр бит инде, ҙур эштәр көтөлә. Һәм шуларҙың иң ҙуры тип уйлайым инде, үткән йыл беҙ Минскиға барып ҡайтҡан бит инде, Белоруссияға. Быйыл инде көҙгә Ҡаҙағстанға барып, үҙебеҙҙең Башҡортостан әҙәбиәте көндәрен үткәрергә йыйынабыҙ. Һәм беҙҙең алда торған яҙыусылар өсөн ҙур бурыс, беҙҙең Рәсәй кимәлендәге пленум һәм 90 йыллыҡ Яҙыусылар союзының 90 йыллығы китап байрам осоронда ул оло ошо ваҡиғалар көтөлә һәм шул тиклем ныҡ ҡыҙыҡлы, мауыҡтырғыс саралар буласаҡ. 3 көн буйына, Алла бирһә, беҙ үҙебеҙҙең ватандаштарыбыҙҙы саҡырып ҡалабыҙ. Ысынлап та бик матур даталар һәм саралар көтөлә икән. Заһидә, һеҙҙең өсөн Яҙыусылар көнө ниндәй әһәмиәткә ия һуң? 3 март минең өсөн айырылса ҙур әһәмиәткә ия тип әйтә алмаҫ инем. Сөнки минең өсөн көн һайын ул яҙыусылар көне, ни тиһәң дә шул мөхиттә эшләйем, көн һайын яҙыусылар менән күрешәбеҙ. Үҙеңдең дә башыңда бит инде нимә яҙырға, нисек эшләргә, артабан нимәгә тотонорға тип уйлап йөрөгәс, шуға айырып билдәләп ул көндә әйтә алмайым тием инде. Бик ҡыҙыҡлы яуап ишеттек. Заһиҙәнең бөтөн тормошо яҙыусылар менән бәйләнгән. Әлбиттә, журналда эшләгәс, көндә аралашырға тура килә һәм ул һеҙгә теге һәр бер көндә Яҙыусылар көнө һымаҡ инде. Шулай уҡ та республикала яҙыусылар донъяһы яҙыу-һыҙыу эштәре нисек гөрләй, был өлкәлә бөгөнгө замандаштарыбыҙ араһында популярмы? Әлбиттә. Мына шул китап байрамдан ҡарап әйткәндә лә, мөмкин инде. Китап шул тиклем һәйбәт һатыла. Әле беҙ осрашыуҙарға йөрөйбөҙ, Әбйәлилдә булдыҡ, Учалла булдыҡ, Бөрйән алда тора, Хәйбулла һәм башҡа беҙ мөмкинлек булған һайын халыҡ араһына сығып, үткән йыл бит инде китаптар тараттыҡ. Беҙҙең тормошта китап менән тигән акция булды. Һәм унда былтыр шул проекттан дауам итеп, быйылда, Алла бирһә, райондарға барып, тапшырасаҡбыҙ китаптар. Халыҡ китап уҡый, автографтар ала, халыҡ киренән, бына элек әйтә торғайныҡ, бер 10 йылдар элек бөтә нәмә электрон вариантка күсәсәк, гәзиттәр электрон буласаҡ дип, шул тиклем хатта ғорурлыҡ менән һөйләй торғайнылар. Әммә ләкин яҙма әҙәбиәткә китапты ошолайтып еҫкәп уҡып ҡарауға ҡарағанда, уны ҡат-ҡат һәр бер юлын төрлө ваҡытта мендәр аҫтына һалып ҡасан уҡыу менән бер түгел, ул цифровой нейрән уҡыу, аудио китаптарҙы тыңлау, китаптың ысын ошолай ҡағыҙға, ташҡа баҫылған уҡымайынса тороп, ул күңелгә, йөрәккә, мейгә һеңмәйҙер дип уйлайым. Ысынлап та бөгөнгө көндә һеҙҙең менән ризалашам, китаптың ҡәҙере бар, әйме? Бына Заһиҙә, һеҙҙең килен повесығыҙ тураһында һәм китабығыҙ тураһында һорамай булдыра алмайбыҙ. Бына һеҙҙең повесығыҙҙы күптәр уҡыны, китабы ысынлап та тиҙ генә һатылып бөттө, ҡулдан ҡулға йөрөтөп уҡыныҡ тиһәк тә, һис тә яңылышмаҫбыҙ. Фирғат Ғарипов Башҡорт дәүләт академия драма театрында спектакль ҡуйҙы бит инде. Был повесығыҙҙың уңыш сере нимәлә һуң? Ике нәмә билдәләп китернем ни өсөн тигәндә, беренсенән ул темаға килен-ҡайна мөнәсәбәттәре асылып биргәндә, әҫәрҙәр артыҡ күп түгел беҙҙең әҙәбиәттә. Был беренсенән, икенсенән инде
ул күптәрдің яҙмышына оҡшаш булып сыҡты. Мин яҙа башлағанда улайҙыр тип уйламағайным. Аҙаҡ инде баҫылып сыҡҡас, китаптарын уҡығас, миңә үҙемә яҙалар, күп кенә ҡатын-ҡыҙҙар, был минең тормоштан алған, был минең күршемдең тормоштан алған, үҙҙәренекен дә һөйләйҙәр инде. Тағын бер китап яҙмалы, анда яҙмыштар миңә яҙып ебәрә. Шунлыҡтан да кеше бик ылығып уҡығандыр тип уйлайым. Ә был повестығыҙҙың прототиптары тураһында бер-ике һүҙ әйтеп үтегеҙ, һеҙ үҙегеҙ килен түгелме әле? Мин әле үҙем килен түгел. Прототиптар, яҙмыш әсәйемдекенән алып яҙылған, быны күптәргә билдәле. Шулай да ундағы ваҡиғалар, геройдар ысын тормоштағы кешеләргә оҡшаған тип әйтә алмаҫ инем. Тимәк, уйҙырма? Уйҙырма инде, ниндәйҙер ваҡиғалар алынған, ул тормоштан, был тормоштан, унан ишеткән, bundan ишеткән тигәндәй, әммә ул геройдар инде. Әйткәндәй, был повестты мен уҡып сыҡтым, бер тында бик оҫта итеп яҙылған, һәм мин уйлайым, был повестты уҡығандан һуң күп килендәр үҙ ҡәйнәләрен ныҡ ҡына хөрмәттә башлағандар. Ошондай да ҡәйнәләр була икән тип. Давам итәйек, Тәнзилә Сәләх ҡыҙы, һеҙ Себер тарафтарында эшләп ҡайттығыҙ. Был командировка булдымы, ижади командировка булдымы, әллә аҡса эшләр өсөн барҙығыҙмы? Мин 3 йыл тирәһе ҡырҙа йөрөнөм, ваҡыты менән эшләп. Былтыр ошо мәлдә әле Сабеттала инем, Арктикала. Әлбиттә, уның 2 яғы булды. Бер яҡтан үҙемә геройдар таптым, ә икенсе яҡтан ысынлап та кеҫәнелә ҡалын айттым. Ул да кәрәк? Уныһы ла кәрәк инде. 2 кәмәнең ҡойроғон тоттом тип әйтә алам. Мин ошо 3 йыл эсендә төрлө урындарда булдым. Сөргут яғында, шунан Нәйҙә, Губкинскийҙа, Салман, Сабетта. Ана шул ерҙәрҙә йөрөгәндең һәр бер көнө, һәр минуты, һәр секунды минең иҫемдә. Һәм һеҙ уны яҙҙығыҙ? Мин яҙасаҡмын. Мин әле шиғырҙар байтаҡ яҙҙым, ул быйыл сығасаҡ китабыма индерелә. Һәм повесть яҙырға ниәтләйем, роман башлап торғанмын. Эштәрем шул тиклем күп, Аллаһ Тәғәлә ғүмер генә бирһен. Тәнзилә апай, һеҙҙе бүлдерәйем, бына яңылышмаһам, әгәр яңылышам төҙәтерһегеҙ, былтыр һеҙ Сочи ҡалаһында ла эшләп ҡайттығыҙ һәм шуның турала төрлө бына ысын геройҙарҙың тураһында очерктар яҙҙығыҙ. Бына шундайыраҡ форматтағы әҫәрҙәрҙе халыҡ нисек ҡабул итә һуң? Иҫ китмәле, яҡшы ҡабул итә. Бына осрашыуға бараһың, һеҙ бит Себерҙә йөрөйһөгөҙ, һеҙ һаман ҡайтманығыҙмы әле, тип, ана шундағы, ул, бына шунаһы ҡыҙыҡ, хеҙмәттәштәр тип атайым мин уларҙы. Бына берәй транспортта китеп бараңмы, берәй ерҙә осрашаһыңмы, ир-егеттәр эргәлә ултырһа, ҡайҙа эшләйһегеҙ тип һорайым. Себерҙә ти. Себерҙең ҡайһы тирәһендә? Сабеттала. Унда мин дә эшләнем тиһәм, һөйләшеп китәбеҙ инде. Сөнки Башҡортостандың яртыһы сит ерҙә йөрөйбөҙ инде. Шул тиклем таныш кешеләр килеп сыға, уртаҡ кешеләр. Шуға мин Себерҙә эшләгән кешеләрҙе, ваҡытыла эшләгәндәрҙе, үҙемдең хеҙмәттәштәрем тип һанайым. Бик ҡыҙыҡлы. Заһиҙә, һеҙгә ҡайтайыҡ, килен повестында шул хаттым ҙур проблеманы сығарып һалдығыҙ. Ысынлап та, әйтеп үтергәрәк, ауылдарҙа шундай проблема бар бит инде, ул килен менән ҡайнаның мөнәсәбәте. Киләсәккә тағы ла шулай уҡ та бик үткер, ниндәйҙер бер проблеманы асыусы, ниндәйҙер бер повесть, хикәйә, йә ниндәйҙер ижад емеше көтөләме? Түгел генә әйтеп, хәҙер үк шул темаға яҙасаҡмын тип әйтә алмайым. Әммә уйҙар бар, пландар бар, күңелде өйкәп йөрөгән темалар да бар. Хәҙер инде эшләнә башламаған, эшләнә үтмәгән эштәр тураһында һөйләп, аҙаҡ булмаһа, уңайһыҙ хәлдә ҡалырмын. Шуға әле түгел генә әйтмәй торайым. Сер булып ҡалған, әммә әлбиттә яҙыласаҡ. Беҙҙең эфир ваҡыты ҡыҙғанысҡа күрә бөттө бара. Тәнзилә апай, һуңғы һорауҙы бирәйек. Бына һеҙ тәжрибәле ҡәләм оҫтаһы булараҡ, хәҙерге замана уҡыусыһының зауығын нисек ҡәнәғәтләндерергә һуң? Ҡыҙыҡлы заманса әйберҙәр яҙырға, заманса, мына бөгөнгө көндө күрһәткән. Сөнки халыҡҡа ниндәйҙер бер юл кәрәк һымаҡ. Бөгөнгө көндә халыҡтың барбер теге яҙыусы кешенең алдан күрүсәнлек һәләтелә була бит инде. Ниндәйҙер барбер уның һүҙ ҡеүәте көслө, уның абруйы көслө. Шуға күрә яҙыусыға бөгөнгө көндө күрһәткән һәм ысынлап та мына тормоштоң
асылын асып бирген әсәрдәр кәрәктер дип уйлайм. Халык кабул итәсәк, кабул итә. Dur рәхмәт әңгәмәсен студияла кунакта язучы Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Тәнзилә Дәүләтбирдина һәм яшь өметле язучы Заһибә Мусина булды. Әңгәмәсен рәхмәт.